Nissan Skyline GT-R yapıyoruz. Paul Walker sadece filmde değil, gerçek hayatta da Skyline tutkunuydu. Kendi koleksiyonunda birden fazla Nissan GT-R vardı. Aslında filmde GT-R kullanması tamamen rol gereği değil, kişisel tercihti. Film çekildiğinde GT-R Amerika'da yasal değildi. Bu da GT-R'ı filmde yasaklı meyve haline getirdi. Paul Walker'ın vefatından sonra Skyline GT-R hayranlar için duygusal bir simgeye dönüştü. Birçok kişi GT-R'ı Brian O'Connor'ın arabası olarak anar. Jump around さうちらの出番 Teriyaki boys in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many diamonds dangling, bag full of money.